Haleluya. Tunawakaribisha mwese kuko baramaze kubakira. Tunawakaribisha nyote kama jinsi wamewakaribisha. Ariko kugerwa birakanye mukaze muzima Imana bamurisha. Tunawaambia mara tena karibu nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Wewe wageze hano, wewe ambaye umefika mahali hapa, wirinde kuko Satani isubira kukuiba kandi akujana huko. Ujilinde Satani asikuibe akupeleke nyumbani tena. Wewe wageze hano, kwa kuwa umefika mahali hapa, uone msaro. Uangalie kitu ya muhimu. Amen. Haleluya. Haleluya. Yes, abageze hano turabanezerewe pe. Tunafurahia wote ambao umefika mahali hapa. Kandi nijuru gabanezerewe. Hata mbingu inawafurahia. Umunsi twavuze tuza kuzafurahia. Siku ambayo tumesema tunakuja kumwabudu Mungu. Akona ni makamera kose turabasanga. Naona sote ni wenyeji. Amen. Amen. Kaya mtarudia. Nafikiri sijakosea. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kuima kati cyumweru cyose kwa kuwa Mungu ametulinda wiki yote. Kandi umunsi twasezeranye kuza kuyiramya mukaba waje tukakuramya Imana. Na wakati ambao tumeagana kuja kumwabudu tumekuja. Niza agaciro kanini cyane. Ni jambo la muhimu. Reka twiyakire kandi twatana abamarayika kuko mamashi menshi cyane. Haleluya. Haleluya. Reka tufungure ijambo ryo ryatubwira umunsi wa none. Tufungue neno letu la siku ya leo. Mu gitabo cy'Abagalatia. Katika kitabu cha Wagalatia. Turasoma gatandatu. Sura 6. No kuri karindwi. Mstari wa 7. Igitabo cy'Abagalatia. Kitabu cha Wagalatia. Turasoma gatandatu. Sura 6. No kuri karindwi. Mstari wa 7. Abasomyi baturemeye kandi badusomere neza umurongo gusa. Wasomaji watusomee. Wagalatia gatandatu no kuri karindwi. Amen. Karibu. Nasoma kitabu cha Wagalatia. Amen. Sura ya 6 mstari wa 2. Amen. Kwa sababu 6:7. Ndio. Msidanganyike, Mungu hadiakiwi. Kwa kuwa chochote atakacho mtu ndicho atakachovuna. Amen. Amen. Na Yesu anamwambia Bwana na wewe usifikiri kwa hapo. Wengine wakiruga tusomee. Wao Amen. Haleluya. Amen. Basi kwa Kiswahili. Tumesimama Kiswahili. Tusome na Biblia kwa Kiswahili cha Rwanda. Kwa Kiingereza tumesoma. Ijambo limana kuchago. Neno linasema Ichumu tabiwa. kila ambacho unapanda Ni tuzasana. na ndicho utavuna. Amen. Amen. Kandi neza muri kweka beshi. Nikiangalia miongoni mwetu sote, Nubwo wenda utari umuhinzi, hata wote mlimaji, ariko wao nao bahinga. lakini umeona mahali ambapo wanalima. Si hivyo? Wao nao bahinga. Umeona mahali ambapo wanalima. Kandi wenda niba utarabibona barakugiye mu mujyi, kama umezaliwa town, uzegere mama chance, usogelee mama chance, uko agengoki kugira, kuwa na mboga nyumbani kwake, uzamuze kwese kuzuhinga gani. umuuliza analima wakati gani. Uzamuze nuko wasabaki. Utaona jinsi wao wanafanya. Amen. Amen. Utazi mama chance, yule ambaye ni mama chance, uje kumumba sadamu kugira gusohotse. Uliuliza nitakuonyesha. Amen. Amen. Biblia inatubwiye ngo Biblia imetuambia inyigisho zimaze kuba nyinshi. Mahubiri yamekuwa mengi. Kandi abamenyi basigaye basobanura uko bishakiye. Na wataalamu wanatafsiri sio wanapenda. Ariko mvuko umwanditsi ngowekewe n'Imana ko yavuze ngo. Lakini sikia jinsi mwandishi amesema. Ngo Imana ntiziregurizwa izuba. Mungu haziakiwi. Ngo kuko icyo umuntu abibye cyose. Maana kile ambacho utapanda ngo nicho uzasarura. Ndicho utavuna. Izina ry'Imana rihabwa Haleluya. Haleluya. Ukuvuga ngo inasema nutera ibishimbo ukipanda maharagwe timosarura ibigufi. Huwezi kuvuna mihindi. Siko bimeze. Si hivyo? Nutera ibishimbo ukipanda maharagwe uzasarura ibishimbo. Utavuna maharagwe. Nutera ibigori ukipanda mahindi uzasarura ibigori. Utavuna mahindi. Imana ishimwe cyane. Bwana apewe sifa. Utera ineza nawe. Na wewe ukipanda mema uzasarura ibyiza. Utavuna mema. Nutera ibibi ukapanda mabaya uzasarura ibibi. Utavuna mabaya. Haleluya. Haleluya.
Niamini yote ambao wako hapa tuwae kutemsiza tunapata mema. siko nimesema Sivyo? haleluya abishimiye kutemsiza kuchaba kuhizo Wala ambao wanafurahi kupata mema wa kama ni mara mashimezi cyane haleluya haleluya reka twavuge rero twese tusimame zote, reka twavuge twese tusimame zote na wanatoka, twavuge twese niko twavuze tusimame zote sinze kugira tudashoboye labda mama mupo, abantu twese twavuge wengine wote tusimame. haleluya Haleluya. haleluya haleluya Imani Mungu Bwana akubariki. nikutokea huko kwenye Tunaenda kufanya hiki. tugiye gusenga twese Tunaenda kuomba sote, tubwire Imana ngo Mana tuambie Mungu tubabaye utusamehe. twashatse gusarura ibyiza Tulipenda kuvuna mazuri ariko twarateye na tumepanda mabaya. uyu munsi wa none Siku ya leo simame kuko gusenga se tunaonesha tutaomba. uyu munsi wa none Siku ya leo, kubera uyu munsi wa none tangu siku ya leo tugeze muri ibyiza ukupe kuvuna mema, gutera ibyiza ukupe kupanda mema kugira ngo tuzasarure ili tuweze kuvuna mazuri. amen twatunganye twese Tumesikilizana, turavuga gutyo tunaongea hivyo, niturangiza baadaye turasaba mama Clementine Mama Clementine abwira Imana amwambie Mungu wabaye icyo twakoze atusamehe yale ambayo tumefanya mabaya maze utuheze na atupe gutera ibyiza kupanda mema ariko tuzasarura na tuvune hayo. ariko tuzakarimuka kugira ngo abe n'umubare w'utubabarira twirinde kuba ibipfiza kugira ngo
nzabakiriza ibihugu mu izina rya Yesu Kristo. Ibihugu byacu byaba birimo kuba biriya kubera ko babibye ibyiza bakaba babibye ibibi bakaba bifuza ibyiza. Mwami Yesu Kristo, duhe kuba ibi byiza, tanga mu butegetsi kuba ibi byiza, tanga mu baguverinoma kuba ibi byiza, tanga mu baperezida kuba ibi byiza. Kugira ngo ibyo dusanga uri Imana ishobora byose, uri Imana itegura kugenza, komezanya natwe kandi uze kurangizanya natwe, ariko ikiruta byose Mwami tuzirikane ko icyo umuntu abibarika azasarura none n'ibihe bidashira. Amen. Mwakoze cyane kubaha. Unafanya vizuri kuheshimu. Iyo tuvuze ngo abantu bahaguruke, Tukisema watu wasimame, tuba tuvuze ngo abantu bahaguruke. kwa tunasema watu wasimame. Ababikoze mwese, Wale ambao wamefanya hivyo, Imana ibahe. Mungu awabariki. Haleluya. Haleluya. Turakomeje rero, Tunaendelea. uyu mwanya w'abaririmbyi, Hii ni wakati wa waimbaji, nawe uri bushime, na yule ambaye ana shukrani ukomeze gutera. ujiandae. Reka tubiyegereze abaririmbyi bacu, Tukaribisha waimbaji wetu, utambuke turirimbe indirimbo zibiri, mkuje kutuimbia wimbo mbili kandi mukaba mukora mubahuze cyane. na mbaraka. Haleluya. Amen. Haleluya.